Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu kening panalangin tamu rening makatuking kayadwanan. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pasensia, Randolph and Joselito Sanchez, Eileen Manyalak, Orlando Campo, George and Pam Santiago, Maria Teresa Dizon, Avelina Santiago, Joseph Alfred and Michael Salonga, Jason and Patricia Salonga, Arnie Vishel Santiago, Sikat Almario family, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, and Eleonora David, Feliciana Tobia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Carlin, Sian and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Allen and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yossi, Kevin, Maria, Angela, and Lord Ken Diala, Avelina Salonga, Joseph, Alfred, and Majel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Junior and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Bernard and Ana King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan, and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutz, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Marvin Evangelista. Para king kebaitan da rening makatuki, Rowena Canlas, Angelito Pineda, Maria Del Mar Santiago, Francesca Eunice, Manuel Catherine, Manuel Caroline, Caroline Puno, Lucina Quiros, Paul Pete Gosum. Para king makapasubaling kayadwanan di Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa, Jeremy, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres. Arturo Torres Junior, Aldrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick, Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gosum, Vivian Lapira, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ruth N. Leocris, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Juan and Mylene Vitug, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Christy Charing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melva Suba, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shuttles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Gillette Magcalas, Mercedes Alfonso, Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Veronica De Leon, Lutgarda and Gloria. Para king malaguang kapaldanan di Engineer Fred Menes, Lucia Flores, Maria Gracita Santiago, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Christian Tayag, Leslie Manyalak, Josephine Calma, Jaime Gosum, Marcelino Lagman, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Jenna Lee Gatbonton, Almarios Manlutak, Erlinda Calma, Jovita Nabong, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chongco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Manio, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chongco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carrion, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Piping Bituin, Esting Estrella, Francis Garcia, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Keith Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Francis Garcia, Roberto Gosum, Elisa Romero, Para king kapayapan ding kaladua da ri Jonathan, Teresa, Arcadio, Rosalinda, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner de Mesa, Ricardo Sia, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Remedios, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilia, Renato, Juan, Dominga, Tarcisio, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lito, Lina, Bening, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Ipe, Diding, Kari, Boy, Let, Leonie, Ruel, Magdalena, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufrosina, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Arvin, Renato, Salvador, Maria Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina, Taruk, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolpo, Epang, Kaye, Julieta, Maria, Francing, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Prudencio, Rosa, Joland, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Orit Hofstein, Paulina, Feliciana, Macario, Vicente, Joseph David Carlos, Heracilio Dionisio Fernandez, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Rosario Sanchez, Maximo Soriano, Pablo, Paulito, Ernesto Senior, Aurelio, Angel, Roberto, Mercedes, Maria, Alfredo Manlulu Senior, Maria Culala, Julieta, Jovi, Joan, Attorney Eliong Bangsil, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Romel, Medardo, Jesus Castro, Rosana Hinco. At karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Sablang lelangan ning Dios tamu't Ari, Kuli sakyu't idalit kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Anting metung a pamilya, mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniti pung Huwebes ning 13 Domingo ning karaniwan a panaun, gaganakan ta pasibayu, mititipun tamu ngeni keti ban misan pa mibalik ing lugud na ning Dios. At ing lugud a ini lubus nang kapagnasan kekatamu, ing itamu ngan maging instrumentu na katamu ning kayapan ampon kapatawaran. Karing balang penandit, e tamu meging instrumentu ning kayapan at meging maimut tamu king kapatawaran. Aduan tamu ing sikanan na ning Dios. Ikang mitubud karing propeta, ban munye babala karing taung painggulut keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang pakayap at mamatawad karing kaladua ra't katawan ding maragul a kasalpantayanan keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pawang katutuan a pamanatul at alang kakabiran ninuman, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, iligtas me ing kekang balayan kapamilatan ding pinili mung pastul. Itugtug me king balayan mu ing espiritu ning lugud at sakripisyu, ban ding tapat a ministru pagsilbian da ka karing kekaming altar, at king alang likat dang pamagmalasakit, maging mamulalub at alang takut a talapahayag king kekang ebanghelyu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. I Amazia, ing pari na ning Betel, pepabalita na kang Aring Jeroboam ning Israel iti. Ngana, atin yang tatangka i Amos laban keka, libutan da ring memalen na ning Israel. Ing pamagsalita na ya ing makasira king balen. Ini yang sasabian na, "Mate ya king labanan i Jeroboam, at mabihag la ding memalen na ning Israel, at miyugse la king aliwang bansa." At nganang Amazia kanita kang Amos, "Hoy, propeta, patugut na ka, muli na ka king bansang Juda, at karin ka manaral, at pabayad ka karela king pamanaral mu. E na ka pasibayung manaral keti king Betel. Iti ya ing lugal ning pisasamban ning ari, iti ya ing pambansang templo." Pekibatan neng Amos i Amazia king anti kaniti, "Aku e ku propetang makiupa ban manaral. Metung ku mung pastul at talaingat karing dutung higera. Dapot kingwa na ku ning Ginu king obra ku, antimong pastul, at inutusan na kung lumakad at magsalita para keya karing memalen ning Israel. Inya ngeni makiramdam ka king sasabian na ning Ginu. Sasabian mu king tuknang na kung magsalitang ula, king tuknang na kung magsalita laban karing memalen na ning Israel. Uling sinabi mu yan, ngeni ing Ginu sasabian na naman keka ini, 'Amazia, ing asawa mu, makipangalugud ya karing lalaki keti king syudad, at mangamate la king gera ring kekang anak. Mangapirake ya ing gabun mu, at miyabie ya karing aliwa, at ika mismu mate ka king metung a bansang paganu. Maging bihag la ring memalen ning Israel, at miyugse la king aliwang bansa.'" Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ulitan taya pu. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tutuntun king Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Pakibat. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tutupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Pakibat. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu. Sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Pakibat. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Mal lang maygit king gintu, maygit lang pibuburian king dalise gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maygit la kanyaman king pulut panilan. Pakibat. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Alleluia, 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 alleluia. Ding amanu mu, Ginu, babie lang tula king pusu ku. Ing turu mu, babie sala karing mata ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinake yang pasibayu i Jesus king bangka. Dinalakit ya king dagat-dagatan at tinaglus ya king sarili nang balen. Dela re keya ring mapilan a katau ing metung a paralitikung makakera king metung a papag. Ikit nang Jesus ing maragul ing karelang kasalpantayanan. Inya ngana king paralitiko, "E ka tatakut, anak ku, ding kasalanan mu mipatawaran la." Ngara king lub da ring mapilan a eskriba, "Lalapastanganan ne ning taung iti ing Dios." Dapot balu nang Jesus itang atsu king lub da, inya ngana karela, "Bakit marok kayu isipan? Isanu ing lalung mayan sabian, 'Ding kasalanan mu mipatawaran la,' o 'Talakad ka at lumakad'? Patutuanan ku ngeni kekayu, king keti king yatu, ing Anak ning Tau atin yang upayang mamatawad kasalanan." At nganang sinabi king paralitiko, "Talakad ka, idala me ing pagkeran mu at muli na ka." Ing tau, tinalakad ya at minuli ya. Inyang ikit da iti ring tau, tiblan no ning takut at pinuri re ing Dios a migkalub king anti kaniting kayupayan karing tau. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nandin pung abak, pasalamat ku pu king Dios at inaus na ku anting metung a pari at metung a presbitero. Makatua king keyang balayan, lipat na ning mura kung edad. Masaya ku pung dadake kekayu, ing kanakung tula king aldo pung iti. Gimpanan ke pu ing mumuna kung diling sakramento ning pamaglanya karing masakit, at mumunang diling sakramento ning pamagbalik lub o kumpisal. First time ku pung pakiramdam king kumpisal nanding abak king balen na pu nitang metung a masakit kung delawan. King regalu da ring sakramento, king regalu ning kayausan king pangapari at lalu na ngening aldo king kayausan kaku at kekatamu, ban lumingap karing masakit at mamatawad, at tumayid karing mikasala, king pakalulu at sikanan a pagkalub na, palakpakan taya pu ing kekatamung Ginu. Bista man pu e ku karapat-dapat ban lumingap at manatad kasngawan karing masakit, bista man aku pu mismu makasalanan ku at maina, dininan na ku pung upaya at kasuyuan ban mamatawad kasalanan. Kekayu ngan pung ati keni, ating kapanamdaman king kaladua, katawan o kaisipan, pagmasusyan taya pu ngeni ing misang ini king kanakung pamanimuna. Ninu mu pu wari kekatamu ngeni keni ing karapat-dapat king grasya na ning Dios? Atin? Atin pung karapat-dapat kekatamu keni king grasya na ning Dios? Ala. Aku? Ali. Ika? Ali. Pero babie ne ing grasya na kekatamu, lalu na kaniting misa. At kaniting misa, ali mu grasya ning pamipakayap, e mu grasya ning kapatawaran, nune babie ne kekatamu ing mismung katawan na, ing mismung sarili na, keting kayang amanu, at king kayang katawan at daya, potang tanggapan taya. At king makanyan a paralan, king makanyan a paralan taya pung dapat kilalanan at tamasan ing grasya ning Ginu. Atin ngan katulid grasya. Atin ngan katulid grasya nung makananu king balang penandit ning bie tamu, ating katulid a sakramento. Nung e yu pu apansinan, balang penandit ning bie tamu, ating katulid a sakramento. Uling balang gagawan tamu ating katulid a grasya. Potang kabait na ning metung a tau, ating sakramento ning binyag. Potang daragul at susulung ya king edad ing metung a tau, ating sakramento ning kumpil. Potang daranup tamu at kakau, ating sakramento ning Eukaristia, ning banal a Eukaristia. Potang masakit ka, ating sakramento ning pamaglanya karing masakit. Potang mikakasala ka at magkamali ka, at ing sakramento ning pamagbalik lub at pamamatawad, ing sakramento ning kumpisal. Potang lulugud ka at bisa kang mangakung lugud abang bie, kabang bie, at ing sakramento ning matrimonyo, ning pamitaling pusu. Potang bisa kang sumuyu, at ing sakramento ning orden. Balang penandit ning bie tamu, ating katulid a sakramento. Balang penandit ning bie tamu, e ta man karapat-dapat king grasya, ating katulid a grasya. E ta man mangaintulid, e ta man karapat-dapat, dapot uli na mu ning lugud at pakalulu nang babie. Bayu taya pa man inyawad ing pakalulu at lugud na. E ka man mangaintulid, tinulid na keka ing kayang lugud. E ka man mangaintulid, tinulid na keka ing kayang lugud. E ka man mangaintulid, ala ka man katuliran, pamibie-bie mu man e matulid, tutulid na keka ing kayang lugud. Alang sangkan, alang kabayaran, nune mu uling ika, binana kang pakamalan ning Dios. Alang aliwang sangkan, nune mu uling kaluguran na ka, inya pagkaluban na kang grasyang alang angga. Ngana ning kekatamung mumunang pamamasa, ibat king libru ning Propeta Amos. Nganang mekibat Propeta Amos kang Amazia, metung a pari king Betel. Aku kukutsa king kayang upaya anting metung a propeta, ngana. Aku, nganang Amos, aku, e ku propetang makikiupaya ban manaral. Metung ku mung pastul at talaingat karing dutung higera. Dapot kinua na ku ning Ginu king obra ku antimong pastul, at inutusan na kung lumakad at magsalita para keya karing memalen ning Israel. Inya ngeni, makiramdam ka king sasabian na ning Ginu. I Propeta Amos, metung ya mung hamak a magpastul tupa. Magpastul ya mung tupa king metung a marayung baryo, malating baryo ning Tekoa, at tagatabas tanaman. Yan mu ing obra na, pastul tupa, tagatabas tanaman. Dapot inaus ne ning Dios ban mipasyag king amanu na at mamastul, ali na mu tupa. Manabas, ali na mu tanaman, nune ing kayang pastulan, ding kayang tabasan at iyubug, ing metung a pastul at tagatabas tanaman, ari la at pari la. Ing propeta ngeni, pastulan na la, iyubug at tabasan na la king karelang marok a panugali ring aring mangatas. Ban manatad takut, o ini ing role nang Propeta Amos. Manatad takut at maus pamagsisi karetang e tutuki king Dios. Ninu wari ya ban pitakutan? Ninu wari ing pastul? Ninu wari ing katulung ban pitakutan na ning kayang amu? Pero ngening aldo papasyag na ning Dios iting grasyang ini kekatamu. Makanyan ing grasya na ning Dios. Maski matbud ka, makapagpatibe ka. Maski makasalanan ka, makapamatawad ka. Maski maina ka, makapagpasikan ka. Maski makasalanan, maski masakit ka, makapagpakayap ka. We can be what we call wounded healers. Pakiulit yu ne mu po. Wounded healers. Wounded healers. Sugatang magpakayap. Sugatang magpakayap. Wounded healers. Ngana ning metung a sinulat, ali ni metung man kekatamu ing makaiwas king pamaging sugatan. Ala, alang makaiwas kekatamu ing misugatan. Sugatan ta ngan, salunan, king katawan, kapanamdaman, kaisipan at kapilubluban, sugatan ta ngan. Ing kutang tamu, ali nung makananu ta lang isalikut ding kekatamung sugat ban e tamu mipakarine. Ali, ing kutang tamu, makananu kong gamitan ding kaynan ku ban magpasikan karing aliwa. Makananu kong gamitan ing kaynan ku, ing ketuan ku, ing kebabaynan ku, ing kelalakian ku, ing kaynan ku, ing kapurul ku kaisipan, ban sumaup karing aliwa. Potang ding sugat tamu, makananu kong gamitan ing ding sugat ku ngareni, makananu kong gamitan. O yan ing kutang. Potang ding sugat tamu, e ta no pikakarine at maging dalan la ban kumayap at maging mayap tamu. Karin tamu asabi, megin tanang sugatang magpakayap. Sugatang magpakayap. E ka tatakut karing sugat, e mo sasalikut, e mo pikakarine. Bustan mung akit no ning Ginu, ban kumayap tamu at maging mayap tamu. Nung makananung ding sugat nang Kristo, makalto la ngan, ala yang selikut i Kristo karing keyang sugat. Para king ikakayap tamu ngan. At pabusten mung manulu at magpakayap ya ing Ginu kapamilatan mu. Ing amanu at dapat mu sana makapanulu, makapagpakayap. Ing mung presensya mu sana panulu, mayap. Kaniti pung misa, miyagnan tamu pung pakiramdaman ing panagkat nang Kristo keka at kanakung matibe kasalpantayanan kaya. Ngana king paralitiko at sasabian na naman ngening aldo kekatamu, talakad na ka, dala me ing pagkeran mu at muli na ka. Ngana wari kekatamu, keka at kanaku, talakad na ka, pekayapan da na ka. Ngeni, ika naman ing magpakayap, ika naman ing patalakad karing taung king bie ra misayad at misagad na. Amen. Ginung Jesus, dinatang ka ban ausan mo ring palpikasala king pamagbalik lub. Bustan mung akit mi ing makatau ming kainan at kayungyungan king pamikasala. Nga tamung manalangin keya, Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ibpa, king kekang Anak, binie me kekami ing tune sulu ning yatu. Manatili sana kekami ing keyang sala, karing anggang aldo ning bie mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ginu, patnubayan mu kami king kekang kabiasnan, makalakad ke sana king panibayung bie, kekaba ning bie mi keti sulip. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. O Espiritu Santo, ipagkalub mung ayarapan mi lang parati at intetagan ding kapagsubukan. Ipaintulut mung apagsilbian da kang parati, kambe ring dakilang pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. O Dios ning kapayapan at lugud, panimunan mu la ring kekaming kaisipan at dapat, ing pangayatsu mi numan karin, magdala sanang kapayapan ampong lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. King katahimikan da ring pusu tamu, aduan tamu ing Dios ing kapaldanan karing sabla tamung panamdaman king kaladua at katawan, at aduan tamu ing grasya ban miwaksi ing kaimutan tamu king kapatawaran. O Ginu, tune sulu at miglalang king sablang sala. Ding kaisipan mi parati la sanang mitmu karing banal at payapang pamiisip, mitmu king kayapan at mitmu king kapatawaran. Ding bie mi maging metung lang dalit ning ligaya king kekang kapurian, a magdalang kayapan busal ding anggang kapatad mi, lalu na ring salunan at mikasala. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi dadala mi, ay Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung saplala at ning keyang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, mitmung pakalulu mung pakiramdaman ding panalangin ning kekang balayan. Parakalan mu la ring talapamie karing banal mung misteryo, at paintulut mung manatili la king kekang lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang karapat-dapat yang miparusan king kekang pakalulu keka yang niligtas. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan lang sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu, banua at yatu mipnu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya, daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kang Benang Francisco kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Among Raul ing kekaming Kura Paroko, ing malukang mung talasuyu at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing kawagas-wagasan nang esposo, kayabe ring apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Anting anak ning metung tamung Ibpang panibatan ning sablang kayapan ampon kapatawaran, maus tamu kaya ngeni king panalangin a tiru ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako kasalanan ning tau. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning tau. Pamiyabe ing katawan at daya nang Jesucristo. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Kristo, ing panibatan ning sablang kayapan at magdalang kapatawaran. Mapapalad tamu ikatamung mayayaus kaya king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mipasiknangan ke sana king kapamilatan ning dibinu mung bangketi, at king mitmung kababan a lub, ipanalangin mi keka ing kapamilatan namu rin niting sakramento na ning lugud, palabungan mu ing bining kekang silbag king malawak nang asikan ning kekang iglesia. Ninuman ding kekang inaus, apagsilbian da ka sana, kapamilatan ning lugud da karing karelang kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, iduku yu la pu ring buntuk yu, at idaun taya ing panalangin nang San Padre Pio para king kapaldanan. The powerful prayer of Saint Padre Pio for healing. O Heavenly Father, I thank you for loving me. I thank you for sending your Son, our Lord Jesus Christ, to the world to save and to set me free. I trust in your power and grace to sustain and restore me. Loving Father, touch me now with your healing hands, for I believe that your will is for me to be well in mind, body, soul, and spirit. Cover me with the most precious blood of your Son, our Lord Jesus Christ, from the top of my head to the soles of my feet. Cast anything that should not be in me. Root out any unhealthy and abnormal cells. Open any blocked arteries or veins, and rebuild and replenish any damaged areas. Remove all inflammation and cleanse any infection. By the power of Jesus' precious blood, let the fire of your healing love pass through my entire body to heal and make new any diseased areas, so that my body will function the way you created it to function. Touch also my mind and my emotion, even the deepest recesses of my heart. Saturate my entire being with your presence, love, joy, and peace, and draw me ever near, closer to you, every moment of my life. And Father, fill me with your Holy Spirit and empower me to do your works, so that my life will bring glory and honor to your holy name. I ask this in the name of Jesus Christ, our Lord. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya at pakamalan king bie, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun na, ume na kayu king kapayapan, pakayapan, saupan, at pasiknangan ring sugatan at kababayatnan. Salamat king Dios. Miras na, o bininyagan, Ibpa mi, Lawen mu